Oke. Yes, ngerti. Apa itu? Ya, oke, ini kan jelas juga aja. Bahasa apa tuh? Bahasa Inggris apa tuh? Aduh, beda bahasa Inggris. Mau Kudus udah. Eh, pakai, pakai. Mau ping telu mana kapal pesiar, ya? Saya 50, ya. Oh, ping telu. Coba, coba, coba ulang, Ben, coba, Bian. Eh? Coba ulang. Ulang, Ben, bahasanya tuh, Bian. Gak ada bisa oleh 70. Sewakan hati mau ngomong. Tapi ngerti nggak? You like, ya, Balinese, oke? No, oke. Bisa takonin pemerintah di keluarga. No, itu masih. Aduh, aduh. Ya ampun, Bang. Kayaknya lewat lemari. Nah, krama nak antusias. Antusias, oh, luar biasa ya, benar. Yén sing sangkaning bersatu kramane, wane konen ada satu tahun lalu ngingkup. Ngingkup. Ngaben malu kemarin ngingkup, jani ngatur piodalan. Yén sing sangkaning bersatu krama Pasek Geger luar biasa yadnya duéné. Apa ané makadaan kéto, apa makadaan? Ulian bersatu iraga ngidang nangun ané madan yadnya. Generasi muda dan para panglingsir bersatu, antara krama dan pemimpin bersatu dan para prajuru. Yén suba generasi muda dan para panglingsir bersatu, program apapun yang direncanakan oleh semeton titiang riki akan berjalan dengan baik. Nyap, bungoné luwung. Nyap, luwung, mudah doang sama ya di kotak, ya. Cai tuh ngangkat kaki mah cai ya, aduh. Kaget deh. Men, mana kan dini mah apa, dah ada kota, dah ada kota, amang. Cai betelat, ke. Ini gue telatan, ke. Ya. Cai. Ya ampun, aku kira kok. Ampun, agak telat begitu. Pecalangnya ngedegeni siapa nih? Nah, kan Tapi jok pecalangnya kan. Ya, ulih punya mau kejang, kada iya nyebeng. Oh, boleh, boleh. Mau kari ini harus serempet, serep, ya. Ampun, Pak Pecalang. Wah, ini mana sih kenyang pecalang ini? Mungkin nyigit di tengah ditang. Ah, ini. Wes, mimpin lagi sih, jadi kita. Ah, ini seksi tugas di dalam, berarti Bapak nih, anggap tugas di dalam. Oh. Sebenarnya paling ngejang kongos tugas pecalang, sebenarnya prajuru Pasek Geger. Ané bagus-bagus di tengah ya, nu. Ané berak-berak cari itu dong seksi jalan, nu. Usaha dong, teka mobil di belayané uli kelod. Ngapa lampuné kebiat-kebiat tuh? Uli kelod, ngapa nih kunang-kunang? Lampuné gedé kunang-kunang. Lumayan. Lampu lalin kadang. Hah? Lampu lalin. Oh, kan iya sing ngenah nganggo kunang-kunang itu. Balik ternyata kuwi mari aja kene, wih, luar biasa sregep ati Bapak di komandan jane. Sukses semua, Bang, ya. Makanya, makanya lah kayak ngono. Bapak itu sing Bali makanya. Bang, itu. Iya, hilang habis itu. Ah, kamu digigit, Wak. Ampun. Mana bisa telat ke? Wih, ini kronologi ini nih. Engken. Wah, engko mau bola. Ini kenoro, keno. Kronologi. Oh, kenorologi. Ah, kronologi. Kronologi ini tahu. Oke, Ken. Ampun. Apa sih penting ya, tadi tuh, tadi tuh kali ini kok yang deket topeng ini. Betul. Ampun, ini kronologi. Kaget. Pas mau keluar. Wih, bongkahnya di kelas tadi gimana? Si pas makelo nyerita kronologi. Walang apa sepeda motor uli bebetin? Kena engal katanya. Bayangnya engal. Motor ceketer apa? Motor apa, Bu? Motor Pak Rio, motor Pak Rio, motor Pak Rio. Aduh, Pak Rio. Pak Rio, Pak Rio. Pak Rio. Hah? Vario. Tuh, Pak Rio, Pak. Vario, Vario. Hah? Vario. Pak Rio, Pak Rio. Aduh, Pak Rio. Vario. Sik, maksudnya motornya Pak Rio kesilih uli bebetin kado mai. Cai kurang sabar ngomong ada nih gini-gini. Ini lemah uli jauh, Jo. Harus sabar. Kan motornya Pak Rio, abangnya mai. Mereknya maksud cangé. Merek motornya Pak Rio, oh. Scoopy. Oh, kan jelas. Oh, jelas. Ada yang motornya Pak Rio, mereknya Scoopy. Ada yang ada. Itu motor baru tuh, Cai. Motor baru. Ini ada teman ajak ngomong nih. Dekat ini. Kenal bener nih. Wih, lacur nasibnya. Telah bensinian. Dija. Eh, dija. Di tangki nih. Ngerti, Cak. Oh, ngerti, Wayan. Ngerti, artinya motor itu misi tangki. Misi. Tangki itu misi tongos bensin. Bener. Lah, lagi ngisi di tangki né. Oh, di tangki né. Uli BBT. Uli BBT. Lah, lagi ngisi. Sing di tangki né, ada uli BBT, lah, lagi ngisi. Itu apa maksud cangé? Oh, maksud Wayané adeng-adeng né. Motorné misi lengis. Bener. Di tangki né. Bener. Apa uli BBT? Oh. Telah lagi ngisi. Telah lagi ngisi. Dija telahné. Mun dija cang sautin ya anak di tangki né telah. Di setangé telah lagi ngisi. Sabar. Né nak uling jauh. Kamu ngajak ngomong né kéné-kéné adeng-adeng. Sepuh bungut sini. Ajak ngajak ngomong. Ketut mari demen ngajak ngomong. Sabar. Bener kayaknya masuk belen cai né. Cang ngaba motor. Cang ngaba motor. Motornya Pak Rio. Mereknya Scoopy. Scoopy. Uling BBT. Bener. Ngaba motor, Ci. Ngaba motor. Seret. Kan telah lengisné. Telah lengisné. Di tangki né. Bener. Lokasi telah lengis itu dija? Né mara pas. Takon sesuai dengan kronologi kejadian, adané. Nah, bener, Tut, main uling BBT nian. Tut, kakak itu lantas di kubu taman, telah bensinné. Aduh, coba, aduh, coba. Mana beneng kelodangan, ngapain? Beneng kangin malu, win ngawangang di kubu taman, telah. Wantah ci mula-mula uling kubu taman lah. Oh, bener. Uling kubu taman nandan motor. Eh? Uling kubu taman berarti nandan motor. Adi nandan motor uling kubu taman. Nandan motor uli samping, uli samping nandan motor, Tut. Oke, oke. Meci marang orang. Bener. Uling BBT. Oh. Bo meneng kelod, bo meneng kangin. Meneng kangin. Ada meneng kauh. Meneng kauh. Kan telah lengis. Telah di kubu taman. Berarti ci kan uling kubu taman nandan motor. Itu melong-melong ini dari pas aja kan tempat orang-orang intelek ini. Aduh, melong-melong orang. Amun nandan motor nanti kan kita takutin pasti uli samping. Uli samping nandan. Uli samping nandan. Uli duur. Nyekjek. Uli duri. Nyun. Uli muka. Nyet. Nah, apa win kita kona, kadong nu hidup. Sabar, nak uli jauh. Sing dadi galak-galak. Sing ngerti carane. Kok wonge? Kan telah lengis. Bener. Men adi bisa neked dini, dija maan lengis? Oh ya, ini luung pertanyaan. Oh. Si nandan orang motor kan pelih kan ane. Ini luung adi bisa neked dini. Wih, paran mau paling ati besar riwayat. Oh. Pertamina mau tutup. Bener, sing ada. Pertamini sing ada. Oh, rainan ya ini sing ada membuka. Terpaksa didagang lodeke beli bensin. Sabar, sabar. Di muang. Asal sing bakat resep, tuh, penalake tuh nggak apa-apa. Sing, sabar. Coba beli dagang lodek ijo kan ini. Mari lagi ke bahasa ini, Ji. Dari Pasir Kengkeng di tempat orang-orang intelek. Mani yang dagang lodek, sing tadi nggak ada bensin. Sabar, sabar, malu. Sabar, kamu jauh nih, sabar. Adi cai nih, dong. Oh, sing. Cai nih, wajang betul. Oh, berarti meli aliter, cai meli ini. Sing, sing aliter, abotol. Ente coba 1 liter. Abotol yang ada 1 liter. Sabar, nak jauh nih, sabar, ada yang ngapain, ada yang ngomong, nak tamu, ada yang sabar. Aduh, pejalan anak iki doang. Ah, apa nih? Ah, botol tuh nih makejang nih disangsit. Ah. Radio pas gagal tuh nama. Bener. Ah, botol tuh sama dengan 1 liter. Yang orang. Oke. Dia. Cai, tadi ada kesangsit, cai melong-melong. Cai ada dua orang satu botol sama dengan 1 liter. Oh. Wani sumpah. Wani. Ipuan kurang ada wakil beli GPU, ah, botol ada sing aliter di sini. Ngomong cai ada hidup. Disangsit ada lengis lagi botol GPU. Mencari satu botol sama dengan 1 liter, kone. Maksud akhirnya botol-botol yang ada bensin tuh. Oh. Oh, ini coba aliter sih. Si tawang ada botol. Coba 1 liter. Nah, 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 tutup bungut aja apa botol. Oh, nah, aliter mau gitu. Mendekat dari ini. Aliter apa botol? Ah, botol. Lucu orang aliter baru. Ini mana ya? Pak, sibuk, Pak, sibuk. Sibuk, Bapak, sibuk sih. Gak buah kangen, gak nol. Kesel hati yang, kesel hati lah, gak buah kangen. Ngengkel lagi. Eh, bener. Bener, bener. Neked ci dini. Neked dini lantas. Mun engkén mara ci nengok? Ija cewek ini? Hah? Saya nak uli itu sebenarnya nih. Uli ditu ngantiang giliran mesum, mara maan. Sing, sing uli ditu. Oh, maksudnya asalé. Asal. Oh, asal. Asal beteke prajinané apa buin kramane cara dini sregep gati abanga kopi, téh, jaja, koak, itu luar biasa nih. Kemu laku. Si KTP ciné maksudnya. KTP jo, KTP né jo. Eh, KTP itu di dompetnya. Maksud aké umah ciné dija. Eh. Umah dija, umah, umah. Tuh, kan awaké main ngaba umah, emangnya aku umah-umah. Ampura, Pak Pecalang. Niki ten wénten petugas polisi menjaga nggih. Nggih. Cekop apa lemahné, ya? Eh, jadi gitu. Iya, namun, cai neked dini buat cau perkenalan lalu. Ini lan Bapak. Eh? Bapak, Pak, nih. Bapak, Bapak adané Wayan Cateng, mau ngapain tahun 70. Bapak ini, Bapak ini adan Bapak ki, Bapak madan Wayan Cateng, mau ngapain tahun 70. Sing, sing Bapak cainé. Men, nyén, nyén. Beli, beli ada, beli. Beli. Beli ada ini. Beli ini Wayan Rego karena ini transmigrasi di Sulawesi, mulai tahun 90 transmigrasi. Mula micu, mula micu, beli anak ini tuh. Mula micu, jam mula apa? Masih rumah kita beli sini. Kok mana adan beliné takut aku? Adan cainé maksudnya? Hah? Adan cainé? Wah, di adan cainé awaké takut itu nawang. Adi bisa cai main. Mesti angka takonin. Adan cainé. Wah, di adan cainé aké takonin. Adi bisa cai. Ada awaké sana belum, kan? Maksudnya cai. Adan cainé. Bener cai. Akan adan cainé. Adan akéné. Nah, adan akéné. Oh, adan akéné. Kemarin pas carané metakon. Emang belum stres. Adan akéné, Nyen. Adan akéné. Oh. Bahasa Inggrisnya bahasa my name is, bahasa Inggrisnya my name is tuh. Oh, my name is. My name is sama. Bisa bahasa Inggris. My name is. Ya, apa dia udah. My name is. Adi my name is. Mas, adan akéné, yang ngoyong, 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 nyelebut, nyelebut, kena isu topeng, nanti ambil ke sebatu. Nanti ambil ke sebatu. Siap, siap, siap. Cucunya. Kan engké kayak orang adan akéné melakukan ngemang bantuan masih tusing. Lamun lurung masih tusing. Lihat-lihat ini lurung. Sing kéto maksud cang. Yén cang nakonang adan, pang beneh cang ningalin bilisé. Oh. Cai duman ngéngkén mat liatnyané. Yén cai sing ada gaén né ajak adin cangé dini nyanggra. Oh, bener. Liatnyané. Cang kal kemu man tugas. Eh, nah, lu. Ngéngkén. Nah, lu masa gegel nih. Hah? Sangahné luung ati. Ya keliu ati makrama. Bener. Oh, ya upah topeng ini. Oh, kenalnya di pipis, ya, Mas, ya? Waduh, mau keluarga nih. Oh, isi 4 juta upah topeng ini. Ini orang 4 juta. Oh, men dia begitu. Ngayah, ngayah. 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 Oh, nah, ngayah, ngayah ngigel. Nah, ngadi pragina, wénten ja sari tunas. Ten ja wénten jantos. Jantos bang kanti wénten. Wah, sing kéto. Memang. Né ngayah né, nawang nyén, nyén tidak uliannya ada tidak ngayah. Oh, uliannya. Ulian ada LSM Beli Braya. Beli Braya. Oh. Beli itu ada nyamuk lian. Oh. Braya itu pasemetonan. Uli dasar ati tulus ikhlas ngayah sakebat jagat gumi Buleleng. Oh. Topeng Wali Sidakarya. Bener. Calonarang. Bener. Prembon. Bener. Secara gratis. Ya. Eh, ya, ampun ya. Ampunang tepuk tangan, asal tepuk tangan. Nanti sing bang tepuk tangan anaknya. Oh, gedung-gedung ulun ati. Nanti gedung-gedung. Berarti sing bayar ya. Sing bayar. Wih, ampun ya. Ampura, Pak, nggih, ampun. Niki anak bercanda niki, nggih. Sing bayar, nggih. Nggih, terus, nggih. Nggih, ampunang, ampun, nggih, nempat kebanyakan niki, Pak, nggih. Yakin gratis itu. Gratis? Oh, gratis. Oh, gratis. Sing bayar, nggih, Pak. Ampunang dimasukkan ke dalam hati, Pak, nggih. Jebos masukkan ke dalam amplop. Tiga paso. Eh, Bang Jinawang, oh, Pak. Di bawah naungan Komandan Doktor Sukawati Lanang Putra Perbawa. Oh. Semua ayah-ayah yang berbentuk yadnya gratis. Sing mabayah. Sing mabayah. Demi ngajeng ngelestarian seni budaya Bali, khususnya di Buleleng. Nah. Oh. Halo. Dadi apa né lanang perbawa ini? Track recordnya Pak Lanang sudah tidak perlu diragukan. Oh. Yang pertama mantan ketua KPU Provinsi Bali. Kapu. KPU, oh, kapu. Kapu. Mana kamu kapu, Cai? Oh, kapu, KPU. Ayo urusan pemilih tuh. Wah, tuh. Mantan ketua KPU Provinsi Bali. Mantan komisaris Bank BPD Bali. Oh. Bank BPD. Bank BPD. Ané jani, dadi dekan di Unmas Mahasaraswati Denpasar. Sekaligus mengomandani LSM Beli Braya dengan visi dan misi ngajak kelestarian seni budaya Bali, khususnya di Buleleng. Oh, gitu. Iya. Gitu nih Pak Citawang. Nah. Masih ngalang kasép, cai dini jak dua.